Amen. Hallelujah. Good morning. Good morning. O mai oile ne tai au. Yele tua ya taitonun manatu. Lo tau fai manu ye tutusa o mai tatou. Ile lo famaleanga le leo le tua le ne tai au fo. Amen. Hallelujah. Yele tua o tatou au lia mai fo ile ne yaso. Ia o tatou po kalame masani fo ile ne tai au. Ia a ole i o tatou le whaasoa ina le finangalo le tua. Ia mo na tatou whai seta taloi. Whawhitai ai le tua le ne tai au. Matai tatou po kalame. Amen. Hallelujah. Mata te vi ia ma whawhitai ala wa fio tama le ne tai au. O le vi inga o le whamanu ma le whaanetanga. Mātou te avatu I la wa fio. Awa wa mawhaio na e te ina mai le soifua lau le leo lo tangata nuu mai mātou umale ne taia. Waftai wa mō mali e atu le pongisa ai fōtua ai mai le malamala. Fōlinga wa ai o lo walofa ia I mātou. Iaso umatama. Waftai lau tau singa le tino ai whaasisili fu ilo tau singa I lali anganga. Whaftai lau whaolatanga ia I mātou. Mātou wala au lau wa fio whamangalo fo. Le I fonga lau whanau le ne tai au. O ane o mātou leanga, o ane o mātou siseta mawa sila fia mea Ia whapena na e la fuha I o mātou leanga whamumole. Mātou wala au lau wa fio le ne tai au. Le a amataina fu le mātou po kalame masani. Mātou wala au whaalo atu ina wanganga pa ia whaamole tama e a fio mai taitu olua ina maa unene tai au. I le whaasoa ina lo finangalo e vai e le loa e lau au auna po lo wafafine se mea ai o te mawhaia mea uma I le whaatasi mai o e tama. E manuia ai le mātou po kalame le ne tai au. O mātou te mala au lau fio whaamole mole. Se e whapaia ma e whamanuia mai lau upu le a whapena na fola le ne tai au. Whamanuia fo I ia I lato umolo whapena na mafuta mai le ne tai au. I le fia whaalongolongo I le fola ina lo wa fio mapaia ne tai au. Ia whapena fo ina e whamanuia mai tamai la mataina le matapokalam. Whapena fo ina e whamanuia mai I le whaiwina le matapokalam. Ia ilo file mu tamai lungo lau whanau. Matawala au lau o fio lo whamai mai visoso ani mai I le nei tai au. Tuma watu lau fio le vi inga mai whamanu mai whanetang. Amen. Hallelujah. Hallelujah Lord. Yetama, hallelujah. Ia le nei tai au. O te whaatalofa o ufalofa atu I le sunga le taitai, sunga I whawhiangainga ma o latu whalitua, lo whapenana ngalulua I tatono le nei ministry a wale whalau tele ina le malo le tua. Ma fola fole upo le tua I tatono le nei ministry, patalo whatua ia te oto uma ma topulenga mama. Le suafa man malo Yesu Kiriso, lo tatu wali, ma lo tatu whaola, sa whatalo whatu fo ia te oto uma lava, lo whapena na mafuta mai le nei tai au, I se tama, a se tina, se uso, se tuangane, ia se wofo, o lo whapena na mafuta mai maa o le nei tai au, ia o te patalofa mo o wofo alo whatu, le suafa man malo Yesu Kiriso, lo tato wali, ma lo tato whaola, ele nei la tai au, o le a, o ma yesina upu me le fionga pa ia le tua. Tai nai fo tato le nei tai au, sa uni atu fo I fe au manga luenga maasani o le nei yaso. Amen, hallelujah. O le tusi wa mawa yesina whamalo simo o e maa o le nei tai au. O le tusi a mata yolo na mata upo e lima, a luna fai upo e ono, mata yolo na mata upo e lima, a luna fai upo e ono e whapea. Amu ia e fia aima fia inu le amiatonu.
awai ma au ona I lātou, tau e whaafonga mai, amu ia e fia ai ma fia inu I le amio tonu, awai ma au ona I lātou, amen, hallelujah, taita mai lau upu, hallelujah, hallelujah. E taita unu lo o manatu, mai whaamoe moe, ia o se mata upu wa tele fu ina tau sila fia, amen. Ai ua a mai pele nei tai au, e whaamanatu wai pia ia te oe ma, ia tātou I loa, ona tātou nau le amio tono le tua, amen. Whamaila le manatu au tua la whamalosi nei tai au, nau I le amio tono, amen. Nau I le amio tono. O le fia ai ma le fia inu. O le whaafita o li lea o le lalolangu. Amen. Wa tātou wa ai I le tele o tangata I lalolangu. Wa mate la ina I le ai o ni vai. Mani mea tau mafa. Amene. Hallelujah. E tali ai mana ongo le tino. O le fia ai. Amene. Betai. O le fua tau ua fai ma fai tau ngale ne yesu. E le o tau mafa whale tino, o loo whetalai mai ai le ali. Amen. Ai, o loo wha amu ia le ali I le fia ai I le amio tonu. Amen. E fōlinga mai le taimi o Yesu. O le whaafita o li tele lea o loo whia ngai malana ngaluenga. Amen. O loo la popoa matino le le tangata I le tele o tau mafa. Amen. Ai, o loo matua tino vale foi lava mapa e I lato I le amio tonu. Amen. O le ala lea, o le wha amu I o le ali I le tangata, e nau e fia ai le amio tonu. Amen. O le amio tonu, o le winga e wha amalusia le tangata, e tau tala I le sao. Amen. Hallelujah. E ngā lue I le wha maoni, ma whaia mea uma I le tonu, o se winga ua au sianga tā I le lalolangi. Amen. Ua tele winga pio ua tātou whaia. Amen. Ua tele fo ilo tātou le wha maoni, e whale a o nanga I le tua, I le wā matangata. Amen. O le nase fe au mo le au kerisiano. Whapea fo I tātou umalawa I le nei tai au. Ia nau e fia ai I le amio tonu. Ia tutusa lau nau I lau tau mawhatanga I le tai au. Awa uli, ma le afi. Ma lau nau, e whai le amio tonu a le atua. Amen. O taimi uma e mo o mia le tino, le tau mawha mo le maalosi o le tino. Hallelujah. Ai, mo o mia fo I le anganga. Le amio tonu e whamalosi e le tufa le anganga o le tangata. Amen. Ile nau e tau mawhai mea ai wha le anganga. Amen. A o le tau mawhai le amio tonu, e tau nuu I le ola e whaavavau. Tino ke riso por whanau o le atua le netai au. O le nā se fe au tau momoli, ma se tu alalo le tala le nei mo oe maa. Ia tatau nau I le amio tonu, e pei ona iai le tatau manatu au tu. Ia tu mau watu I le atua lo na lava vi inga I whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Hallelujah. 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 Tama whawhitai te le loa lofa malawanga nei. Wa umale ngaluenga loa whawhine whatawa ale nei taia. Ai o te etu ina atu I lawa whio whamole mole. Malielo fina ngalo tama. Se e whaal. Lawa I te leina. Lau upu le nei taia. Ia whapenana e alofa mai tama wha o atu lau upu I a ai maloto ma fina ngalo o I mātou umolo whapenana whaafongafonga mai ma whaalongolongo ne tae au I lau upu. Ia mātou nau I whailau a mea tonu tama. Hallelujah, hallelujah. Tama wha ngalo fo I lau au na le ne tae au. Lea fo se upu
wa la avale fafonga anga Samoa la fose upu wasasi tama ia whaapena malie lo fina ngalo malie whenua lo fina ngalo tama se e whaama ngalo lo wa whawhine vai vai mali whaatau wa atama ni o matu leanga ma ni o matu sese tama matu vale awa tila wa fio whaamunmu whaama ngalo matu umalamu nene yasa tama sao ni fo matu i fi au matiu te masani o nene yasa matu vala au la wa fio whaamunmu whaamanuia tai tu atasi ma ia te matu umalamu whaamanuia tama ili alo lau tala leile ne yaso so se ala ata so se ala leo so se ministry alo whapenana whaasoa ilo fina ngalo nene yaso ia whaamanuia la wa fio tama ia whapenana no fotupu la wa fio yo mato loto ia mo moni mai lau upu ia whapenana ngā lue yo mato loto tama nene yaso tama mona fofuanga mato te la fua ia te oi whai ilo fina ngalo tama te whesosoani o mato tangata vai vai o ai fo yo mana o mia lau whesosoani tama nene tae au i te tono whare mai te tono a inga whare pui pui ma so se mea lava tama i le sami o le vau tama mato te wala au wha mole lawa fio ma lielo fina ngalo se pa i atu pa i ane pa i ifo wa au alofa la vea i se anganga le tuolo mato tama o mana o mia lau whesosoani tamani le neta yao mato wala au fo i lawa fio le neta yao alofa mai mai whesosoani mai mato umalo mafuta mai ni whapenana whaaloloa mai au alofa i lunga lau whanau tama mato talo le tama whatase mal talo le tono loto tangata lava ia whai ilo fina ngalo aya awa yo mato whata wanau ono o Yesu wala toele ne te talo amen amen hallelujah hallelujah ia manuele ne Yesu Samoa to whasoi fua